Aalisarnermut ataatsimiititaliassarsuaq Ilulissani sapaatip akunnerata siuliani naalakkersuisooqatigiinnit partiillu tapersersortaannit Demokraatinit isumasioqatigiissutigineqalersoq sumut killinnersoq qanorlu inerneqassanersoq susassaqartut utaqqikatallutik paaserusuppaat. Kalaallit Nunaannilu aalisartut piniartullu kattuffianni siulittaasoq aamma ernumavoq. Puttut iluaniittorujussuuvugut taama allaat apererusunnarsilluni naalakkersuinermi aqutsinermi ullumikkut kattuffiit susassaqartut qanoq isumaqarfigineqarnersut imaluunniit ilumut peqataatinneqarniarnersut. Aasianni silasiorfiup silap qanoq issusaanik uuttuutaa normu 50.000-issaat qullartinneqartoq Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavarput. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuassaq Ilulissani ullut tallimat matuma siorna, tassa pingasunngormat isumasioqatigiissutigineqalerpoq. Suliarlu sumut killinnersoq qanorlu inerneqassanersoq susassaqartut ullumi utaqqikatalluinnarpaat. Piffissaq ingerlavoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuassaq pingasunngormalli isumalioqatigiissutigineqalersoq suli pilersinneqanngimmat utaqqikitattoqarpoq. Tamavitta toqqissisimanngilagut, ipiannguuvugut, sumuuna killittoqartoq, qanoruna iliortoqarniartoq. Utaqqikatappugut, piffissanngorpoq suliaq uumap, pitsaasumik aammalu illersorsinnaasumik inuiaqatigiinni tamatsinnut patajaatsumik aaqqiiviusussamik ilusilersorneqarnissaa. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuassaq pillugu isumasioqatigiinnermi qanoq aalajangertoqarsimanersoq, qanorlu inerniliisoqarsimanersoq paaserusullugu aalisarnermut naalakkersuisoq attavigigaluarparput. Oqaaseqarusunngitsorli allattaa ilisimatitsivoq. Inuit Ataqatigiit isumaqarpoq matoqqasumik sulisoqartoq. Inuiaqatigiinni susassaqartunit tamanna nalilersortariaqalerparput ilumut naalakkersuinikkut suliaq taama annertutigisumik matoqqasumik aammalu peqataatitsiffiunngitsumik ingerlanneqarnerat. Susassaqartullu ilumut peqataatinniarneqarnersut KNAPK-p siulittaasuata apeqquserpaa. Puttut iluaniittorujussuuvugut taama allaat apererusunnarsilluni naalakkersuinermi aqutsinermi ullumikkut kattuffiit susassaqartut qanoq isumaqarfigineqarnersut imaluunniit ilumut peqataatinneqarniarnersut. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuaq februaarip qiteqqunnerani aallartissasoq aalisarnermut naalakkersuisup neriorsuutigigaluarpaa. Utaqqivarput naalakkersuinikkut siunnerfik sunaana saqqummiunniarneqartoq, qanoruna aaqqissuussaaneq ittoq saqqummiunniarneqartoq, oqaloqataarusoqaaq Inuit Ataqatigiinni. Piaartumik naalakkersuisut maannakkut saqqummiussisariaqalerput qanoruna iliortoqarniartoq. Aalisarnermut naalakkersuisup tusagassiuutinut ualilluinnartoq nalunaarutigaa aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup sulinissaanut tunngavissat isumasioqataasut isumaqatigiissutigisimagaat. Isumasioqatigiinnermi aalisarnermik inuussutissarsiutip inuiaqatigiinnut sapinngisamik annertunerpaamik pissarsiaqarfiginissaanut qulakkeerinnittussamik inassuteqaateqartoqarnissaa ilaatigut oqaluuserineqarpoq. Isumaqatigiissut naalakkersuisunut piffissami qaninnermi saqqummiunneqassaaq akuersissutigineqarlunilu. Nunatsinni sioqqat avammut tunisassianngorsinnaaneri aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisup Erik Jensenip periarfissatsialaanerarpaa. Nunatsinni sioqqat avammut tunisassiarineqaleraluarpata iluaqutaalluarsinnaanera ilaatigut sanaartornermut immallu qaffakkiartornerannut akiuiniarnermut Ujarassiuup Minik Rosingip ilisimatuut Mette Bendixenip Lars Lundmannilu suleqatigalugit misissuinerminni inerniliuppaa. Taamatullu oqariartuuteqarneq aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisup nuannaarutigaa. Sioqqanik tunisassiortoqalissappat avatangiisit mianeralugit nungusaataanngitsumillu tunisassiortoqassasoq naalakkersuisup oqaatigaa. Periarfissat erseqqarinnerusumik inissinneqarnissaat annerusumillu misissuisoqaqqaartoqarnissaa ilanngullugu oqaatigalugu. nittarsaaneqarsinnaanissaa aammalu misissuiffigineqarsinnaanissaa soorunami annerusumik nittarsaassinikkut ingerlanneqarsinnaanissaa taanna uagut soqutigisorujussuuarput. Taamaalilluta inuiaqatigiinni kalaallinut aningaasarsiornikkullu pitsaasumik ingerlatsisinnaanissaannut aqqutissiueqataasinnaanissarput tassuunakkut aamma peqataaffigissagatsigu. Sioqqanik tunisassiortoqarsinnaalernissaanut aqqut suli takisoq Naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Qaqortumi qaqqat sivingasut amerlammata sivinganersanilu arlaqartuni apummik sisoortoqaqqissinnaanera ulorianaateqartoq paasineqarmat sumiiffiit arlaqartut angalaarfigineqarnissaat inerteqqutigineqarpoq. Quppaalaalersimavoq taama. Qaqortumi Hastrupvejimi ataasinngormat aputip sisoorfigisaata ungasinngisaani uani aqqusernup nakkartarfiup qulaani aput sisooriaanaasoq kommunimi aqqusinerisut nalunaarsorsimasaasa ilagaat. Tassa siullermik nakkaasoqarnerat kingorna ataasinngornermi suli assigiinngitsut aputit nakkaasinnaasut misissuataarpugut. Aamma tappinnga aamma alakkarterparput, ullaap tungaani ualikkullu alakkartarparput. Tamanna ingammik meeqqat pinnguarfigisarmassuk meeqqanit pinnguarfigineqannginnissaa angalaarfigineqannginnissaalu inassutigineqarpoq. Ulorianarsinnaavoq meeqqanut mikisunik tappikanik sisorartoqartillugu taamatut nakkaasoqassagaluarpoq ulorianarpoq. Suu. Innersuutinngilarput pinnguariartorfiginissaa tappinnga. Taamaammat qaqqaq massakkut ulorianartutut nalunaaqutserneqarsimasut ilagaat. Tassami pinnguarfigissagaanni nakkaasoqariataarpallu ila, aamma ulorianarpoq soorunalimi. Maannakkut kisianni oqaatigisinnaanngilarput nakkaliivinnersoq nakkalernersoq kisianni qupineralu alliartorusaalaartoq ulluni tulleriinni maluginiarparput kisianni nikeqqerujussuarneq ajorami. Qaqortumi sumiiffinni allani aamma sivinganersarpassuaqarpoq. Hastrupvejimili ataasinngormat aputip sisooreernerata kingorna sumiiffinni allani aputip sisoorsinnaaneri pillugit kommunimi sulisut innuttaasunit apuussiffigineqartarsimapput. Taakkartuupput imaattoq innuttaasut ilai aarlerissuteqarlutik taakkualu maanna anorlerpallaarnera pillugu alakkartinngilagut uagut aamma sulisugut ulorianartorsiortittariaqannginnatsigu. Qaqqaq sivingasoq una sisoqqaffigineqartartoq Saqqaasik aputip sisoorfigeriaannaagaa Qaqortumi innuttaasut aamma apuussaqarsimapput. Tasersuup eqqaani imaluunniit hallip qulaatungaaniittoq aput aamma oqquartaq katersuuffiusimasoq innuttaasut uatsinnut nalunaarutigivaat taamaakkami aamma alakkarsinnaanngilarput maannakkut anorlerpallaarnera pissutigalugu. Qanoq ulorianaateqartiginersoq. Qaqortumi qaqqat aputip sisoorfigeriaannaasai nalunaaqutsersorneqarsimasut maluginiaqquneqarput. Aalisarnermut ingeniørinngorniarluni ilinniagaq nutaaq aasamut aallartittussanngorpoq. Ilinniagaq Sisimiuni Danmarkimilu DTU-mi ingerlanneqartussaq inuiaqatigiinnut iluaqutaanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Maani Sisimiuni semesterit siulliit pingasut ingerlanneqartassapput. Aalisarnermik inuussutissarsiorneq qanimut malinnaavigineqassaaq, inuussutissarsiullu qanimut ilinniartunit ilisimasaqarfigineqalissalluni. Det er nødvendigt med en ny uddannelse. Ilinniagaq Kalaallit Nunaanni Danmarkimi nunanilu allani nassaassaanngilaq. Taamaattumillu ilinniagaq aalisarnermut ingeniøri pisariaqarpoq, amigaatigineqarpormi. Taamatullu ilinniagaq pingaaruteqarluinnartoq ilinniakkamik aqutsisuugallartup erseqqissaatigaa. Den er super vigtig, hvis man vil udvikle erhvervet. Piujuaannartitsisumik inuussutissarsiorneq ineriartortinneqarnissaanut pingaaruteqartorujussuuvoq. Inuussutissarsiut silap pissusaanik avatangiisinillu sunnertiasuuvoq. Taamaattumik siunissaq eqqarsaatigalugu aalisarnermut inuussutissarsiuteqarnermut pingaarutilerujussuuvoq. Ilinniagaq Danmarks Tekniske Uddannelsemit, DTU-mit, neqeroorutaavoq nunatsinniillu aningaasalersugaalluni. Aalisarnermut ingeniørit naammassigunik aalisarnerup tungaatigut ilisimasaat siammasissuussapput. Når folk er færdiguddannede, så forventer vi Ilinniartut ingeniørinngorpata aalisarnerup iluani ilisimasassat siammasissut ilisimasaqarfigissagaat naatsorsuutigaarput. Aalisakkanut qalerualinnullu tunngasut ilisimasaqarfigissavaat. Taakkulu qanoq piujuaannartitsisumik aalisarneqartarnersut ilisimasaqarfigilissagaat Nine Kvistgaard ilaatigut nassuiaavoq. Taamatullu ilinniagaq immikkuullarissuunerarpaa. Der findes nogle lidt beslægtede uddannelser i Island og Norge, men de har Islandimi Norgemilu ilinniakkanik assingusunik peqarpoq. Kisianni niuernermut tunnganerusut imaluunniit pinngortitamik ilisimatusarnerunerullutik. Ingeniørinngorniarnerli teknologimi ilaqarpoq. Taamalu qaffasissuseqartumik allamik nassaassaqanngilaq. Pinngortitaleriffik, ilisimatusarfik inuililu suleqatiginerisigut aalisarnermut ingeniørinngorniarsinnaalerneq ineriartortinneqarpoq. Ilinnialernissannut soqutiginnikkuit qinnuteqarsinnaalereerputit. Ilinniagaq ukiuni sisamani sivisussuseqarpoq, ilinniartullu ukiamut aallartittussat 25 inissaqartinneqarput. USA sakkutooqarnikkut Issittumiinnerulissasoq Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministeriata Islandimi tikeraarnermini oqaatigigaa Sermitsiaq.AG-mit issuarneqarpoq. Issittumiinngikkutta inissaraluarput Kinap Ruslandillu pinngitsooratik tigussavaat, Mike Pompeo oqarpoq. Russit Kinamiullu Issittumut soqutiginnikkaluttuinnarnerat suliaqarnerulernerallu pissutigalugit USA-p Issittumi inissisimanini nukittorsarnerusariaqaraa nunanut allanut tunngasunut ministeri tunngavilersuivoq. Nunat USA-mut akerliusut Issittumi atortuminnik annertusaanerat takusinnaavarput, tamassumalu kingunerissavaa USA-ginnaanngitsoq kisianni aamma Island Europamilu nunat sanngiinnerusumik inissisimalernerat, Mike Pompeo Reutersimut oqarpoq. 47-nik ukiulik Pavia Hamann Ebeltoftemeersoq februaarip qulinganili periarfeerunneqartoq Østjyllandimi politiit suli ujaaraat. Pavia Hamannip oqarasuaataata attavia sumiissusersinneqaraluartoq innuttaasullu ujaasaqataagaluartut suli nassaarineqanngimmat Østjyllandimi politiit paasissutissat sukumiinerusut ujartorpaat. Ujaarineqartoq kingullermik arfininngornermi februaarip ulluisa qulinganni ullaassakkut nalunaaqutaq tallimanut qiteqquttoq tusarfigineqarpoq. Angunni oqarasuaatikkut oqaluummagu. Politiit ujaarineqartumut arlaannik takunnissimasinnaasut ilisimasaqartulluunniit Østjyllandip politiivinut oqarasuaammut +45 87 31 14 48-mut saaffiginneqquneqarput. Silap pissusianik Ilisimatusarfiup atuutilerneraniilli ukiut qulinngortorsiorneranut atatillugu Katuami arfininngormat februaarip ulluisa 16-ianni ullorsiutigineqarpoq. Takusinnaasatsitullu Amerikamiut avataarsualiartitsisarfiani NASA-mi silap pissusianik ilisimatusartoq taamatullu nunatsinni silap pissusaata allanngoriartorneranut immikkut ilisimatusartoq John Wheelis Ylvissiusaarluni aamma tusarnaartitsivoq. Taanna silap pissusaa pillugu taalliaminik Ylvisserpalaartumik erinarsortarpoq. It's freezing. It's freezing out there too. Oh, what's it gonna be next week? Who knows? Silap pissusaanut tunngasunik ilisimasallit assigiinngitsut oqalugiarput. Ammaanersiornermilu oqalugiartut ilagaat aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisoq Erik Jensen. Taassuma Namminersorlutik Oqartussat nuna tamakkerlugu silap pissusaanik paasissutissanik katersillutik nalunaarsuileruttortut oqaatigaa. Sumi kiannerulissava, aammalu qanoq kiatsigissava, aamma sumi siallernerussava, taamatullu apinerulissava. Allaat Nuummi ukiut 80 missaat qaangiuppata qanoq sivisutigisumik, aasap alianaaqutinnguit ipperneq qanoq sivissutigisumik maaniittassanersut naatsorsorneqarsinnaalluni. Indiami politiit bussii sapaatip akunnerata siuliani saassunneqarmata politiit 40 toqutaapput. Peqqarniisaarniallu islamisiortut pisortanit pisuusorineqarput. Tamatuma malitsigisaanik Indiamiut sakkutuuisa Kashmirimi nunaqarfimmut misissuiartorput. Taakkua illumiit peqqarniisaarnianit seqqorneqaqattaalerput. Saassussisut Indiamiut sakkutuuinut akunnerni 12-inni akersuupput. Inuillu arfineq-marluk toqutaapput, ilaatigut Indiamiut sakkutuui sisamat. Syriami Naalakkersuisut naalagaaffiup inuisa imminnut ukiut arfineq-pingasut sorsunnerannik akoorutissanik toqunartunik inerteqqutaasunillu ilimagisamiit akulikinnerusumik saassussisarsimanerat nalunaarusiami uppernarsarneqarpoq. Taama The Washington Post allappoq. Kloori, gassi saarinillu atorlugit 336-riarluni saassussisoqarsimasoq Ritzau allappoq. Præsident Assadip sakkutuuisa akoorutissat toqunartut atorlugit saassussineri amerlanerpaasut katinnerisa 98 procentiunerarlugit nalunaarusiami allapput. Akoorutissat atorlugit saassussinerit sinneri Islamisk Statikkormiut ingerlatarisimagaat paasineqarpoq. Cari fratelli e sorelle. Ilagiit katuullit qullersaat ilagiinni kinguaassiuutitigut atornerluisoqartarnerata ajornartorsiutaanera sisamanngorpammiit ataatsimiissutigissavaat. Meeqqanik, arnanik mattuttunik inunnillu imminut illersorsinnaanngitsunik kinguaassiuutitigut atornerluisoqartarnera qanoq pinaveersaartinneqarsinnaanersoq nunani tamalaaneersut biskoppit 100 missaanniittut oqaluuserissavaat. Palasit atornerluisarnerisa unitsinnissaat pillugu suliniaqatigiiffimmik Ending Clergy Abuse-imik pilersitsisup iliuusissanik siunnersuuteqarpoq. You abuse a child, you have to be removed from the priesthood. If you cover up Meeqqamik atornerluiguit palasitut tunuartariaqarputit. Atornerluisoqarsimanera pillugu isertuussiniarnermut peqataasimaguit palasitut aamma tunuartariaqarputit. Aatsaat taamaaliortoqarpat ilagiit nunarsuaq tamakkerlugu ajorluinnartumik inissisimaffeqarnerat iloqqaat tungaanut saatsinneqarsinnaassaaq. Ilagiit katuullit qullersaat februaarip ulluisa 24-ata tungaanut ataatsimiissapput. Taavalu allarluinnarmik naggasiuteqassaagut. Aasianni silasiorfiup silap qanoq issusaanik uuttuut normu 50.000-issaat arfininngormat qullartimmagu peqataavugut. Normu 50.000! Aasianni silasiortup qullartittagaa pullattagaruloorsuaq 50.000-issaannik qullartinneqarnissaa uterfigeqqissallugu Aasianni silasiorfiup aqutsisua Peter Kleemann persuarsiualaartoq naapeqqaalaariartigu. Tassa sondi qangattartitserneq aallarteqqaarmalli 1949-mi februaarip sisamaani pisimavoq. Taava ullumikkut ulloq 50.000-issaat aallartipparput. Tamannalu persuarsiutigilaarniarlugu Aasianni silasiorfik arfininngormat unnukkut arfineq-marluk qaangilaaraa kaffillerpoq kaagillerlunilu. Qullartitsineq nalunaaqutaq 20.03 pisoq sioqqullugu silasiorfik pulaarneqarsinnaalluni. Aana, aana sondi tassa. Tassa tassani nunarsuaq assigiinngitsut. Inupparujut maanna juupput, nuanneqaaq, pilluarnaqaaq, aamma misigisaq ataasiaannaq misigisassaagami. Tassa aana nassiussuisoq. Tamakku immaqa nutartertarpugut. Suu, una qanittumi sanaajuvoq. Kingulliit plastikkiugaluarami. Taava massakkut flamingoornikuuvoq. Silasiummik qullartitsinermi tamatigut immersugassaq immersoqqaarneqartarpoq. Tassa siullermik tappara vagti, assistenti, balloni qanoq pullaartiginera, balloni qanoq ittuunersoq, sondi normua, taava aana hektopascalit nalunaarsuutaa 10, 12, 7. Silap qanoq issusaanik uuttuut balloneq 35 kilometerisut qaffasitsigisugut pigaangami qullarteqqaarneqarnerminiit 200-riaammik anginerulersarpoq. Nalunaarsorneqartarput silap naqitsinera, nillissusaa, isugutassusaa kiisalu annerup sammivia sakkortussaalu. Aajuku tassa tilitsit malinnaasut. Takusinnaavarput uani sumut balloni ingerlanersoq. Ataguli balloni 50.000-issaat qullartiinnariartigu. Nummer 50.000! Hurra! Hurra! Tamakkuupput ullumi Qanorooqarnitsinni takutissinnaasagut, soorlu aatsaannguaq takugipput silap qanoq innissaanut atortorissaarutitigut malinnaasoqartartoq. Illillu isiginnaartoq aqagu silap qanoq innissaanut paasisaqarusukkuit Olivia Iviup silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiutissavaa. Unnussiorluarisi.